Maka bulan Ramadan niki, para jamaah, sungguh mulia. Allah menurunkan Al-Quran di bulan Ramadan, Allah menurunkan Lailatul Qadar juga di dalam bulan Ramadan. Maka tiang pelungguh sami, di dalam bulan Ramadan niki kita memperbanyak membaca Al-Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan adalah bulan turunnya Al-Quran. Maka barang siapa tiang pelungguh sami yang membaca Al-Quran, maka tiang pelungguh sami akan senantiasa dirindukan oleh surga. Bagaimana sabda Nabi Muhammad dalam sebuah hadis, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin minan nas." Sesungguhnya surga sangat rindu kepada empat kelompok manusia. Yang pertama adalah talil Quran, yaitu orang-orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Rajin berguru pada ahlinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Yang dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan, Bapak Kadus, Bapak Penghulu Kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah laki alian jamaah bini yang hadir pada malam niki dalam rangka pelungguh sami memperingati perayaan Nuzulul Quran. Nggih, tiang pelungguh sami mudah-mudahan dengan kerauhan kehadiran pelungguh sami di tempat niki, mudah-mudahan membawa barakah dan mudah-mudahan kita semua selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita semua menjadi ahli Quran, dan mudah-mudahan kita semua diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengamalkan Al-Quran, dan mudah-mudahan kita semua fid dunya wal akhirah diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pertama kalinya, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita sama-sama mengucap hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kedua kalinya, salawat teriring salam kita haturkan kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita memperbanyak salawat, memperbanyak, nggih, membaca salawat kepada beliau dengan harapan kita semua mendapat syafaatnya. Amin ya rabbal. Malam niki tiang pelungguh sami memperingati perayaan Nuzulul Quran. Apa arti nuzul? Turun. Nggih, turunnya Al-Quran. Kapan turunnya Al-Quran? Di bulan suci Ramadan. Makanya Ramadan niki mulia. Kenapa? Karena di bulan Ramadan inilah Allah menurunkan yang namanya Al-Quran. Yang kedua, apa yang diturunkan Allah di bulan Ramadan ini? Yang kedua adalah turunnya nama malam yang sungguh mulia. Tidak ada malam yang lebih mulia daripada Lailatul Qadar. Maka bulan Ramadan niki, para jamaah, sungguh mulia. Allah menurunkan Al-Quran di bulan Ramadan, Allah menurunkan Lailatul Qadar juga di dalam bulan Ramadan. Maka tiang pelungguh sami di dalam bulan Ramadan niki kita memperbanyak membaca Al-Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan adalah bulan turunnya Al-Quran. Maka barang siapa tiang pelungguh sami yang membaca Al-Quran, maka tiang pelungguh sami akan senantiasa dirindukan oleh surga. Bagaimana sabda Nabi Muhammad dalam sebuah hadis, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin minan nas." Sesungguhnya surga sangat rindu kepada empat kelompok manusia. Yang pertama adalah talil Quran, yaitu orang-orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Alhamdulillah. Baca Al-Quran, para jemaah. Ya, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bahasa Deside Nabi, "Iqra'ul Quran," pada lueq-lueq tan baca Al-Quran. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah," karena Al-Quran akan datang pada hari kiamat. Nggih, syafi'an li ashabih. Al-Quran itu akan memberikan syafaat kepada tiang pelungguh yang membaca Al-Quran. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami menjadi ahli Al-Quran. Karena Al-Quran niki, para jamaah, itu adalah mukjizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sampai saat ini masih ada. Napi mukjizat, ibu-ibu? Sampunang mabebase tiang pelungguh. Mangkin wah engkah naraq mukjizat, masih naraq jangke mangkin mukjizat. Napi mukjizat sampai mangkin? Yaitu Al-Quran. Niki adalah mukjizat. Mukjizat yang terbesar yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Ndeq tao tetiru. Al-Quran niki ndeq tao tetulis, tekarang baraq Al-Quran, ndeq naraq dengan tao baca, apa, tulis Al-Quran, karang Al-Quran, ndeq naraq. Nah, niki ruan kelebihan Al-Quran. Maka tiang pelungguh yang membaca Al-Quran akan menjadi syafaat bagi tiang pelungguh kelak ketika kita sudah meninggal dunia. Amin ya rabbal alamin. Iya bebase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Quran ala sairil kutub kafadli," manik Deside Allah, "kafadlillah ala sairi ibadih." Kemuliaan Al-Quran dibandingkan buku-buku, nggih, kitab-kitab yang lain, seperti kemuliaan Allah dibandingkan hambanya. Ya, bahasa Nabi Muhammad, bahkan ya manik Allah dalam hadis kudusi, "Fadlul Quran ala sairil kutub kafadli ala sairil," Nabi, "kafadli ala sairi ibadi." Manik Deside Allah, kemuliaan Al-Quran kalau dibandingkan dengan kitab-kitab selain Al-Quran, itu semake, manik Deside Allah, bandingan aku kance panjang. Apakah sama ndak? Pade ndeq derajat pelungguh kance Allah? Bede. Allah niki, para jemaah, santer sin mulie, ndeq naraq kancen tebanding kemuliaan Deside Allah. Baraq nikilah kemuliaan Al-Quran, baraq kemuliaan Allah dibanding hamba, dibanding tiang pelungguh sebagai hambanya. Maka yang pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man arada ayyatakallama ma'i," sai-sai mele ngeraos kance aku, manik Deside Allah, "falyaqra'il Quran," maka baca Al-Quran. Barang siapa yang ingin berbicara dengan Allah, maka bacalah Al-Quran. Sai-sai baca Al-Quran, Bapak Ibu, semaken tengeraos kance Allah. Araq mele ngeraos kance Neneq? Araq kayun ngeraos kance Neneq? Baca Al-Quran. Ngeraos tiang pelungguh kance Allah, caren adalah baca Al-Quran. Engan kembeq, samut baca adalah manik Allah, firman Allah. Maka tiang pelungguh sami, para jemaah saq dewek tiang hormati dan muliakan, Al-Quran niki mbe-mbe tan tebaca, ye mukjizat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedean kance nyanyi-nyanyian, lagu-lagu, ibu-ibu. Banding kance Al-Quran, ndeq naraq kance naq pade Al-Quran. Silaq juluq, amun dengah lagu jelapet pendaq, Ibu. Tetu atao ndeq? Berembe-rembe tiang pelungguh kesolah lagu-lagu aran Ayu Ting Ting jage aran belagu. Sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku, sakitnya tuh di sini, di. Nggih? Dakaq tiang pelungguh para jamaah. Demen lagu Ayu Ting Ting, dakaq demen lagu-lagu saq lain-lain, Laguq ndeqn pade baraq kedemen te saq bace Al-Qur'an. Silaq bae. Coba buktian. Pelungguh pire taun tuah sembahyang, bapak-bapak? Kelaeq sembahyang. Araq seumur 60 taun, ie kelaeq sembahyang. Araq umur 50 taun, kelaeq sembahyang. Mut bace sembahyang napi mut bace Al-Qur'an? Ape mut bace sembahyang? Al-Qur'an. Piran bace Qur'an sembahyang, kan Fatihah Al-Qur'an. Tetu atau ndeq? Wah, pendaq bace Fatihah. Araq dengan pendaq bace Fatihah, Ibu? Ah, kependaq bace Fatihah, aku jaq unin. Misalne, nah, araq dengan wah dengah kene men. Laguq men lagu jaq lueq dengan dengah kene. Coba bayangkan, beden Al-Qur'an kance lagu, Ibu. Amun dengan sakit, tebacean Al-Qur'an. Solah atau ndeq? Kan mun dengan sakit tebacean Yasin, demen dengan saq sakit niki. Dait Al-Qur'an niki mbe-mbe tam bace ni solah. Selamet ndeq leq jeding. Nggih, mbe-mbe tam solah, bagaimanapun keadaan pelungguh tat bace, ie pas doang, ie nyocok doang Al-Qur'an. Coba mangkin ak bem contoh. Amun dengan selamatan balen tebacean Yasin solah atau ndeq, Bapak? Solah. Amun dengan sakit tebacean Qur'an solah atau ndeq? Solah. Dengan merariq tebacean Qur'an solah atau ndeq? Dengan akad nikah solah tebacean Qur'an atau ndeq? Dengan wah mate tebacean Qur'an solah atau ndeq? Solah. Laguq mangkin, misal dengan sakit, sakit gigi, membacean, menyanyian lagu baraq baruq. Sakitnya tuh di sini, yo ni menyanyi. Deket dengan sakit gigi, kire-kire ape ye unin dengan seno? Dentan gigi sakit tolong, unin. Pasti terenget. Nggih? Mun dengan sakit, tenyanyian, ndeq nyocok. Ndeq nyocok. Jarin mun lagu niki araq taoq nyocok, araq taoq ndeq nyocok. Laguq mun Qur'an berembe-rembe, ye nyocok doang. Mun sakit tebacean Qur'an, ye solah adeq sehat. Engan kembe, manik Allah dalam Al-Qur'an, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Napi manik Allah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Kami turunkan Al-Qur'an itu, manik Deside Allah, ma huwa syifaun, ie jari oat, wa rahmah, dan sebagai rahmat lil mukminin, bagi orang-orang yang beriman. Jarin Al-Qur'an niki bau jari oat, Ibu. Ibu, mun sakit baca Al-Qur'an niki, insya Allah sehat. Ya ampun, ibu-ibu, kebe amalan niki, Bu. Amun selaki, mun bijen tiang pelungguh saq bengel-bengel, saq nyanyal-nyanyal, niki bacean Alam Nasrah, Ibu, telu kali. Nggih, telu kali bacean. Mbok tegal daden bije jari niki, tegal daden. Sambil bacean Alam Nasrah. Atau mun ndeq tao baraq niki laeq tebacean Alam Nasrah laka sadrak. Bacean laeq telu kali mun penem, insya Allah bijem saq berembe-rembe kenyanyal, kebengel engkah neq nyanyal, Ibu. Itulah Al-Qur'an. Ie bacean niki. Atau bapak-bapak senine kuat laloq nimbal, ie bacean Alam Nasrah, tegal dade, tiang ndeq suruq aku laguq. Lalu nyala. Ha? Ie jari anu amalan bapak niki, angkaq mun nyinyi senine, nyinyi suruq miaq kupi, ndeq mele, suruq piaq teh, ndeq mele. Ah, mun ndeq mele jaq, ie wah bacean Alam Nasrah. Tegal dade. Ha. Ini pecek. Namo kan base anu susah. Panggung doang imam tu. Ha, Alam Nasrah bacean telu kali. Insya Allah sebinian saq ngomel girang sili, girang bocong, nyerimut, nyantut, nyerimut, nyeloeq, nyerebeh. Nggih, insya Allah engkah. Membacean Alam Nasrah laka sadrak. Lueq manpaat endah Alam Nasrah niki dengan saq betian mele nganak, ie bace. Araq nganak-nganak idap ente, Bu? Hah? Araq yang nganak? Aku balu doang lueqan ngaji ni. Hah? Ha, ie bacean Alam Nasrah. Adeq ndeq sakit laloq nganak. Ni kadang-kadang no araq cerite ni, Bu, Ibu. Nganak senine, aduh, aduh, unin tepoger, mun poger semame ni, Bu, masalah menantu. Bu, semame nangis, aduh, unin semame. Maka-maka. Pemenoq dengan menantu. Anu salah. Maraq malik niki balik taun niki ndeq entu rumah sakit. Rumah sakit, an lalo pete belian, nganak ni naraq dait isiq semame, nah. Ndeq taonan suruq seninen bace. Memesaq tu bali tutulin tepitan belian ndeq naraq. Pete montor ndeq naraq. Akhir mu seninen wah leteng lalo, akhir mu semame an beleq balen kance nane pinjen nane jen, jen ari jen aduh, aduh, aduh. Ane, wah sugul lah, sugul ari, ane monyaq dan bulu dia ni menantu bulu. Aduh, ni seninen malik. Wah salaq menantu memparan bulu nana. Ane, wah sugul lah bulu nari no kejemat, nu. Makan-makan, mu bulun seneng. Bulun selain menantu. Nah, niki, Bu, araq amalan ternyata ndeq jelap sugul anak niki Alam Nasrah baca. Nggih. Menapa juaq bapak-bapak, nggih, bapak-bapak niki, nggih, ibu-ibu meno, selami, selakian niki misalan para jamaah sekat dulu sembahyang subuh, kan mame paling malas niki kadang-kadang. Nggih, nine para jamaah kelelahan kaye. Kelelahan meriap, kelelahan mopoq, kelelahan menyusuq, tetu ndeq, Bu? Meselapuq mempenyusuq kelemaq anak, mempenyusuq kemalam ndeq taon. Dakaq meno ibu-ibu mun wah lalo bebuke siq aiq, jauq langsung ojok masjid. Ie ampen tu masjid niki baruq tu iloq andang dengan nine bengaq akaku. Sekancek sembahyang magrib betu masjid. Nine doang loeqan, bilin bapaq nibun. Angkayen amaq am tatiq niki bali wane, den tao demen deq. Bekelor, kemance, nuni naq sembih polek ketelu. Empat anu, empat mangkok unin, due mangkok mo es rombong kance, macem mong kelor, amaq am tebalik. Mun ndeqman ngerokok, mun ndeq nyembih due biji, ndeqman mele toi. Mutian nyebul, poset nyebul, berebok. Nauzubillahi min zalik. Nah, menabot-tabot selakian ni bacaan Alam Nasrah, Ibu, insyaallah. Nggih. Memuah bacaan Alam Nasrah, Ibu, kajah ami. Bacaan semame Alam Nasrah, menteraan ilahi Alam Nasrah, mebeng enem. Mun masih abo jok masjid, jaq bacaan surah Yasin adin pelot. Ada macem. Bayang dan milik. Mo, padahal anu ape anu kejamaah atau jok masjid. Ya, ape tesuruh bapak-bapak kan bebuka ape sih bebuka bitamri awil mai. Nggih, ande ndeq araq kurme kan aiq siq serebu, ie aran bebuke niki bitamri awil mai yusannu. Nggih, yusannu disunahkan. Nggih, al-fitru tiang pelungguh sami, nggih, berbuka puasa, nggih, bil mai, bitamri awil, dengan kurma dan aiq. Laguq kadang-kadang para jemaah bapak-bapak niki, ya Allah, den paran diriq bebuke mun ndeq kelor nasi. Sekediq siq benasi aku tuan guru ni, napi ro ni kan sempurna sekop ni. Ya Allah. Muaraq niki, Bu, jamaah laki-laki wah niki deket ta sembahyang. Semagrib deme ruku, bah, kuning sugul polek kena keluar. Wah, kenyering kisin baki berat. Sampai bacot dateng ngan badeq uning. Polek kena siluik lalu. Auzubillahi min zalik. No, tesiliq tiang pelungguh sami berlebih-lebihan. Nggih, para jamaah sedeweq tiang hormati dan muliakan, itulah kemuliaan Al-Quran. Yang pen Al-Quran niki jari oat, Ibu. Tiang pelungguh bapak-bapak lueq dengan mangkin, alhamdulillah, mangkin araq aran ilmu ruqyah. Ilmu ruqyah. Mungkin sampun mendengah nen pelungguh sami araq aran ruqyah. Niki para jamaah, Al-Quran niki jari ilmu ruqyah. Lueq dengan teruqyah isiq Al-Quran, sehat, alhamdulillah, mu alhamdulillah tiang masih tao ke niki masih ngeruqyah, alhamdulillah. Kasa mele-mele teruqyah searaq-araq jin meneleq awak kenjaq silaq bilatang jok tiang. Nggih. Aku jauh, tandang-andang, ini berandangan doang. Mun ndeq araq andang-andang jadi nini. Niki Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." mukminin. Al-Quran niki adalah sebagai syifa, jari oan. Ya ampun ibu-ibu, nggih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan tiang pelungguh sami, sendeq-ndeq name tiang pelungguh yaq mesare niki baca qul huwallahu ahad telu kali. Adeq kembe, Bu, adeq niatan sehat. Niki due baca mesakit niki, Bu, Al-Qulhu kance Al-Falaq. Nggih, Qulhu, Al-Falaq, An-Nas. Insyaallah menteraan niki laeq, maka tiang pelungguh sami ya tekican sembuh. Baik penyakit niki penyakit seher, jagaran, Bapak. Laguq intin harus yakin. Kenapa ni eleq surah Al-Baqarah? Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil. Apa kenan Alif Lam Mim? Dzalikal kitab. Kitab seni manik Deside Allah, Al-Quran kenan dzalikal kitab. Kitab Al-Quran niki la raiba fih, ndeqm kanggo bae ragu. Laguq lueq mangkin dengan niki bakat si seher dan seterusnya, lalu beroat jok dukun ni sere sakit. Sere sakit. Iya ampun mut beroat niki apa siq beroat, Bapak? Al-Quran. Al-Quran siq beroat, Ibu. Bacaan diriq Al-Quran, laguq yakin. Dzalikal kitabu la raiba fih. Kanggo ragu, mut ragu jadi ini, Bapak-bapak. Ma apa-apa mele mendah Al-Quran niki, Bu. Mele karomah baca Al-Quran. Laeq araq kisah niki, Bu. Sopoq murid enggaq ante tajah siq guru niki, apa-apa gaweq basen guru. Ama mele tekican karomah, istiqomah bacen basen guru, istiqomah baca bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa yang gaweq tati basen guru niki. Apa-apa yang gaweq tati, ucap bismillahirrahmanirrahim. Mem tetep amalan, apa-apa yang tiang pelungguh gaweq, maka insyaallah al istiqomah khairun min alfi karomah. Yang tekican karomah. Akhir murid niki matiin para jamaah, enggaq men baca si murid apa-apa yang gaweq baca bismillah, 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 bismillah. Akhir para jamaah murid niki ndeq naraq pegawean selain enggaqan tetadian isiq dengan toaqan saq mati niki perahu. Enggaqan tadian perahu atau sampan. Amaq niki jari nelayan kebetulan, murid saq baruq niki. Enggaqan poroq amaq lalu jari nelayan, lalu bau empaq jok to segare. Laguq para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan, ingetan basen guru. Laguq apa aran perahu niki, wah ndeq naraq, wah sede, wah nggih, wah amaqan. Amaqan niki, wah ndeqn wah kerisaqan niki, wah bih lebur. Akhir para jamaah mo apa ya poroq unin, gaweq pegawean amaq biasa laeq mel lalu jari nelayan. Jari lalu bau empaq. Mahin setiap peniaq lalu nyebrang ojok segare lalu bau empaq niki para jamaah, enggaq amun baca bismillahirrahmanirrahim. Demen mau empaq bismillah. Akhir saq baruq niki terune saq baruq enggaq amun amalan bismillah laguq istiqomah amalan bismillah. Kan ite medait bismillah laguq istiqomah ndeq man ke? Kadang mutenget ampet baca muten ndeq. Kan apa-apa gaweq ucap bismillah. Tame bale. Ha? Tame bale apa baca? Bismillah. Taek lasah. Buka lawang dalam bale. Buka kelambi. Buka anu. Apa-apa buka, baca bismillah. Buka kuta. Bismillah. Oh, DP. Oh, ini jamaah DP. DP ya ucap bismillah. Mun tiang pelungguh sami ndeq baca bismillah, maka ndeq berkah. Nggih, ndeq berkah. Engan Al-Qur'an bau jari oat, Ibu, mut baca bismillah dimit bekelor, enem aiq, bismillahirrahmanirrahim. Maka aiq sama tenem niki bau jari oat, Bapak. Dimit bekelor ucap bismillah, Al-Qur'an jari oat. Wah sampean baruq, nggih, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaun wa rahmatul lil mukminin. Mut baca Quran bismillah, mut baca bismillah Al-Quran atau ndeq? Al-Quran. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Mulai bekelor, demem suap nasi niki, iya nasi saq tama niki jari oan. Insya Allah niatan jari oan. Niki dengan barat teliti, para jemaah, araq dengan barat teliti. Araq dengan niki para jemaah teliti aiq. Niki aiq, niki aiq putih, niki aiq putih, pada aiq putih dua gelas mun sada. Saq sekeq niki mun baca Bismillahirrahmanirrahim, sekeq niki ndeq bacaan Bismillah. Ternyata mun telitin isiq sopoq alat aran mikroskop aran. Ah? Mikroskop. Napa aran? Mikroskop. Nah, iya aran untuk membesarkan apa aran benda-benda yang kecil, araq niki baraq model teropo. Mun teliti aiq saq tebacaan bismillah kance saq ndeq tebacaan bismillah. Ternyata ya beda rue ni, Bu. Mun saq ndeq tebacaan bismillah niki araq eleq aiq niki aran molekul aran apa? Molekul. Molekul aiq saq tebacaan bismillah niki para jamaah ya besopoq, ya menyatu. Baraq ruen mutiara, ruen indah. Ruen, mun teseriuq isiq alat aran mikroskop niki. Laguq amun aiq saq ndeq tebacaan bismillah niki ya pecah-pecah. Ya ampun para jamaah, moq sekeq niki mun boyaq aiq zam-zam, maraq dengan bedoe aiq zam-zam niki, unin waraan. Mun teliti aiq zam-zam, ternyata aiq zam-zam mun teliti kance aiq bismillah, tebacaan bismillah niki pade molekulan para jamaah. Nah, ampun ibu-ibu saq dewek tiang hormati dan muliakan, amut mele tiang pelungguh sami, aiq daran tiang pelungguh apa mut daran niki mut bacaan bismillah yan jari oan. Mudah-mudahan nggih. Dit kerang-kerang baca Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, ya Allah, ya Rahman. Bismillah, ya Allah, ya Rahim. Bismillah, ya Zal Jalali wal Ikram. Bismillah, bismillah, bismillah. Bareng-bareng. Bismillah tawassalna. Lah, bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, ya Allah, ya Rahman. Bismillah, ya Allah, ya Rahim. Bismillah, ya Dzal Jalali wal Ikram. Bismillah, bismillah, bismillah. Keren sekali. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, ya Allah, ya Rahman. Bismillah, ya Allah, ya Rahim. Bismillah, ya Dzal Jalal. Bismillah, bismillah, bismillah. Mudah-mudahan kerang-kerang amalan bismillah. Bismillah. Napi pun niat amalan, apa gawe, ucap bismillah, para jemaah. Jari naraq sopoq dengan baruq niki murid senggan mun amalan bismillah, bismillah. Sehingga tekican karomah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al istiqomah khairun min alfi karomah. Sehingga dengan saq istiqomah amalan, sopoq amalan, laguq istiqomah gawe, maken tebeng karomah. Napi kenen karomah? Kelebihan. Sehingga baruq murid niki enggan mun amalan bismillah, bismillah. Mauq jarin napi baruq pegawean niki jari nelayan. Saq mule perau bedoe laguq wah sede niki. Akhir mun amalan bismillah, sai-sai amalan terus menerus bismillah, yang tekican karomah. Ye basen guru mun amalan bismillah, sehingga taun lampaq leq atas aiq. Bayangkan dengan laeq niki para jemaah, tuan guru, tuan guru laeq, mun amalan bismillah doang, tao lampaq leq atas aiq. Coba mangkin tao pelungguh bismillah lampaq leq aiq? Kembeq ndeq tao? Lantaran ndeq istiqomah. Mun dengan laeq niki ibu-ibu ndeq lueq amalan. Bismillah doang mun bace taun kesun. Nyadu tatun ndeq. Udah tao lopan menu laeq. Bismillah base tao lampaq leq aiq, laguq kembeq istiqomah. Istiqomah, ite kembeq ndeq ini karomah? Lantaran ndeq istiqomah. Araq laeq dengan ndeq tao sebut kene, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Suruq amalan siq gurun, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Mauq laguq ndeq tao kene "Ya Hayyu Ya Qayyum." Murid niki enggaq anu ni, "Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum." Ndeq tao kene ya, dengan toaq laeq ngaran. Nggih? Nah, ndeq tao saq paseh laloq dengan toaq laeq. Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum, muni. Ya Hayyu, ndeq bedean, Ya Hayyu kance Ya Qayyum. Hayyu hidup, hayat kan? Ya Hayyu, wahai Allah zat yang maha hidup. Ya Qayyum, wahai Allah yang maha berdiri sendiri. Allah Ta'ala ndeq butuh sai-sai kan. Ya Hayyu, Ya Qayyum, ni amalan kanak basen guru. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bace. Siwaq, ape aran bace? Siwaq kali basen gurun. Ape-ape hajat, ie tekabulan, insyaallah bace siwaq kali. Laguq araq jemaah niki ndeq tao ye kene Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum muni. Mauq laguq sebulan amalan, 2 bulan amalan, ape basen gurun? Sai-sai amalan terus menerus yang tekican karomah. Ape meleqn baruq jemaah niki? Ya Allah, unin kemelet tekaran lalo haji unin para jemaah. Melet lalo haji. Mauq ie mun bace Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, manuniq mauq laguq Ya Qayyum, Ya Qayyum dah. Mauq makaq-makaqan taun jok Mekah, Bapak Ibu. Berembe entan jok Mekah, para jemaah tekican side-side Allah, berkat amalan niki, waktu Mekah taoqan para jemaah. Lueq dengan dait niki. Termasuk Tuan Guru Ahmad Retetet, para jemaah niki Lombok Timur. Sampun dengah mungkin aran Tuan Guru Ahmad Retetet. Niki karomah luar biasa. Beliau niki bace bismillah doang, ya Allah, niki mandi. Beliau niki mun zikir enggaq mun ucap hu, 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 hu. Unin zikir beliau, den kene la ilaha illallah. Ape unin beli basen beli? Hu, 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 hu. Hu niki huwallah. Dia adalah Allah. Ni tarekat beliau hu, hu, hu. Engkah tao kene la ilaha illallah. Enggaq ne basen hu, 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 hu. Dia, dia, dia Allah kene nggih. Jari ndat Tuan Guru Ahmad Retetet niki siq istiqomahan bace hu, hu, taun napi aran tekican karomah side-side Allah. Lueq karomahan beliau, datoq lopan, niki ketaq. Lueq karomah, kembeq berkat saq istiqomah. Angkaq mut mele istiqomah para jemaah mangkin bace Al-Qur'an. Paling ndeq bilang malam mut bace Qul Hu ape saq tiang pelungguh bace, ape memapal ibu Qul Hu? Bace Qul Hu. Nggih, bace ape saq tao tamalan. Laguq ndeq kene Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu ni. Araq dengan tesuruq amalan kursi, ayat kursi. Amalan ayat kursi nggih, base guru, mu iye beu ni kursi, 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 kursi. Mun paran ayat kursi mu. Kursi, kursi mun bace. Tetinik bae tekican karomah mu kursi, kursi ya. Nggih, niki para jemaah. Jarin, bace ape saq taon bace Al-Qur'an niki. Jarin ie bebase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi base Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sai-sai baca Al-Quran tiang pelungguh sami, nggih, nyeken saq tiang pelungguh sami, nggih, masih irup, niki para jemaah nyeken saq masih irup baca Al-Quran, lemaq waktu tileq dalam kubur, basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran niki dateng jari tulung tiang pelungguh sami, iaq jawab pertanyaan Mungkar Nakir. Lemaq tu kubur iaq teketuan masalah Al-Quran. Apa urin teketuan tu dalam kubur? Pertama, pengenuanan malaikat, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma qiblatuka, wa ma imamuka." Apa kena niki Al-Quran teketuan lemaq dalam kubur? Apa jari imam? Apa jari pedoman waktu mesaq irup? Apa pegangan waktu mesaq irup? Tiang pelungguh sami lemaq mut tegal Al-Quran, kereng baca Quran, maka ia tahu jawab pertanyaan Mungkar Nakir, "Al-Quranu imami." Al-Quran adalah pedoman kaji. Laguq mangkin ampurayan para jamaah, berembe entan meq tau bejawab Mungkar Nakir lemaq dalam kubur. Sedangkan dunie ndeq tuah buka Al-Quran, ndeq tuah baca Al-Quran. Lemaq tiang pelungguh ndeq meq teketuan, mungkin tah tau tebejawab tiang pelungguh Al-Quranu imami, ya tuniq bejawab. Ndeq mungkin ndeq tau ucap Al-Quranu imami, Quran adalah pegangan, panduan. Nggih, Al-Quran adalah pedoman. Lantaran mangkin para jamaah, bije jari tiang pelungguh terutama, enggaq-enggaq sin tegel HP doang. Angkaq lemaq mem teketuan tu dalam kubur. "Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka." Nendeq bejawab kena Quranu imami. Apa ni mah bejawab? "At-tipiyu imami wal hapiyu imami." Nggih? HP jari imam ka? Kemben lantaran di dunia enggaq ansit repot HP mu kanak-kanak niki para jamaah, ya Allah, munoh kedek HP kuasa Deside Allah Taala. Jangke beaq batun maten kanak-kanak tu balik kena. Ya Allah, cukup beaq ti jandin balik ti. Ndeq naraq ti kanak nggih? Ndeq naraq? Ndeq naraq ti ja, ndeq naraq mele ngaku. Ah, ndeq naraq mele ngaku. No, mangkin-mangkin para jamaah dengan wah sibuk isiq HP, dengan wah sibuk isiq Facebook, dengan wah sibuk isiq YouTube. Sebenarnya HP niki ya solah laguq tergantung dengan ngadu. Ibarat tiang pelungguh HP niki ibarat ladik, Bapak Ibu. Mun tetegel ladik niki siq maling, apa ten kadun? Kadun bedah balin dengah. Nggih, yen kadun mati dengah. Mun maling taoq. Laguq amun ladik niki leq inaq satu dapur, pasti solah ten kadun isiq gecok bawang. Itulah Al-Quran. Amun dengan saq jari ulama, ustaz, misal ni Bu Tuan Guru tegal HP, araq kena ni, an boyaq kitab pilih HP, an boyaq Al-Quran langan HP. Niki laguq mangkin para jamaah ampurayan, mun bije-bije tegal HP, enggaq an puruq nian main TikTok kance game. Tentu natun deh. Mau kanak-kanak kan nine-nine ni ngencek-ngencek macam mentah. Bukan asa solah lalu tungkil, apa? Kapes. Nauzubillah min dzalik. Mun HP mu dalam bale, entan rekam diri, mun kesolah ruen. Nauzubillah min dzalik. Niki para jamaah. Jari silahkan tiang pelungguh sami baca Al-Quran. Karena yang dapat menolong tiang pelungguh ketika kita sudah masuk ke liang lahat adalah Al-Quran. Nah, ia pun bebasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi pengendikan Nabi Muhammad, "Man qara'al Qur'an wastazharahu ay hifdhuhu, wa qara'a an zahril qalbi." Sai-sai baca Al-Quran, fa ahalla halalahu wa harrama haramahu, mun halalan saq tehalalan siq Quran, mun haraman apa saq teharaman siq Quran. Apa kenen? Al-Quran ndeq kanggo, ndeq gawe. Al-Quran kanggo, mun gawe. Ia aran dengan fa ahalla halalahu fa harrama haramahu. Mun halalan saq tekanggoan, tehalalan, mun haraman saq. Laguq mangkin kan ie lain zaman mangkin. Mun taon sebenar saq halal, saq haram mun taon. Contoh penganak kepeng, ie halal atau haram? Menggawean atau ndeq? Ndeq naraq tu jangge. Ndeq naraq penganak kepeng. Ya Allah, kadang-kadang ndeq nganak doang kepeng no. Lantung beli bayi endah lantung baloq bedoe kepeng sen. Ya Allah, penganak kepeng. Padahal Allah Ta'ala wah haraman dalam Al-Qur'an. Allah menghalalkan jual beli, wa harramar riba, dan Allah mengharamkan riba. Laguq lueq dengan masih gawe. Nauzubillahi min. Tepmanika siq Quran, apa ni teperintah siq Quran? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah perintah pelungguh puase. Lueq dengan ndeq puase, Bu. Maraq tu bagian daye ni siq timuq, lauq ni siq ba taoq bilaye tu. Momen ni entan puase. Tanggal 1 doang taun puase kance lemaq puase. Leq foto ni lahir. Iye unin cerite, iye entan puase batur te jaq tuan gundek kesebutaran dese nen singgung kan. Te jaq tuan guru men entan puase te unin berembe entan unin kan. Tanggal 1 doang entan puase tuan guru kance lemaq. Oh, tanggal 30. Kembeq menti entan puase unin. Angkaq mbe laiq no puase no, unin mutuah puase leq 1 en foto kance tunggah mu mbe laiq un. Mbe langan sugu lu. Iye aran puase beduk aran. Nggih, enggak anton araq leq tumbun leq ape? Foto kance tu laguq dalem joko. Oh, ndin bau barang niki, Bu, ndin man trekeng sebulan. Wajib pat puase sebulan kan tiang pelungguh mun ni jaq ndeq iye entan puase. Waraqan saq nyakitan angen endah iye ni. Angkaq ndeq puase, angkaq bulan puase ni. Ya Allah, melek toto gigi aku. Angkaq ndeq puase, wajib pat puase ne semeton, oleh kene ndeq tepesunah wajib bulan Ramadan puase. Kecuali bagi dengan saq araq kecualin kan. Laguq mut sehat, berakal kan pat wajib dengan saq puase, al-islamu wal bulughu wal aqlu. Nggih, pertame adalah tiang pelungguh sami wajib puase, sai dengan saq wajib puase? Al-islamu. Pertame dengan Islam, pat dengan wajib puase. Islam paran diri ni, mun Islam jaq puase. Mun dengan kafir jaq ndeqn wajib. Nah, Islam munin paran diri, mun ndeq puase, berarti ndeq teparan dengan Islam. Kedue, sai wajib puase? Al-Islamu wal bulughu, dengan baligh. Wal aqlu, berakal. Yang keempat adalah wal qadir ala saum, dan dia mampu untuk berpuasa. Mun araq sampan wajib puase kecuali ndeq naq misal mangkin ndeq Islam, ndeq wajib puase. Terus saq kedue, nape baruq? Ndeqman baligh. Si kanak, ndeqn wajib kanak-kanak puase. Ndeqman piran wajib puase, mun baligh. Laguq suruqn puase kanak-kanak niki. Nggih, suruqn puase. Terus saq ketelu, wal aqlu, berakal. Masih naraq akalen? Masih. Ndeq jogang, ndeq wajib puase. Terus saq terakhir, mampu puase. Araq dengan ndeq mampu. Mun laguq para jemaah mangkin macem unin batur para jemaah tu wajiban puase. Hai wajiban puase Allah, betan kene mene dalem Al-Quran. Wajib gawe puase nu bapak-bapak, ndeq naraq alasan. Nah, niki bahase Nabi, sai-sai bace Quran, mun halalan saq tehalalan, saq tekanggoan siq Quran, mun haraman, ape saq teharaman isiq Quran, adkhalahul, nggih, adkhalahullahu ta'ala bihil jannah. Yan tekican dengan seno tame wa syaffi'hu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahumun nar. Bahase Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan saq bace Quran, mun amalan Al-Quran, maka yan tame surge, dait tiang pelungguh saq bace Al-Quran niki, para jemaah, yan tao bebeng syafaat. Ie kene niki, wa syaffi'hu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat, nggih, lahumun nar. Yan tao bebeng syafaat ojok 10 keluarge saq wah tame nerake. Napi kenen, Bapak? Sai-sai bedoe anak, Tao bace Quran, taon hapalan Quran, mun jagaq ape saq teharaman siq Quran, mun gaweq ape saq teperentah isiq Al-Quran, maka kanak niki wajib penaq tame surge, dait tiang tao bebeng syafaat ojok 10 keluarge saq to dalem nerake. Yang bersyukur ibu-ibu bedoe anak tebace Quran, Ibu. Alhamdulillah, Ibu ajah ngaji, Bu. Mun ndeq tao ngajahan lalu suruq ngaji. Kadang-kadang amaq ndeq tao ngaji. Ndeq suruq anak lalo ngaji. Laguq kadang-kadang amaq-amaq ni endah. Mun lalo suruq anak ngaji, nie jaq boye TV puru. Lalo anak ke lalo jok masjid, lalo tu lalo sembahyang. Lalo anak, lalo beng kepeng, lalo sembahyang tu. Entah side endah amaq one, aku jaq boye TV ni penan ni doang. Ketati uning sponsor ni. Ndeq tao baraq niki, Bu. Engan ie basen ulama, "Ibda binafsik," mulai dari dirimu sendiri. Ndeq tao besuruq laguq dem tao ngajah. Ie lain kenen besuruq kance ngajah, ngajah. Mun besuruq aluh lalo, laguq ite ndeq. Adeq saq tao kenen enteh lalo ngaji, enteh lalo sembahyang, enteh onet ndeq kenen lalo. Lalo aluh unin ni jaq momon tu balik. Berembe tanaq tepati siq anak no, hati-hati, Bu. Sanget tiang pelungguh rugi bedoe anak ndeq tao ngaji, Bu. Sanget rugi tiang pelungguh bedoe anak lueq harte bende. Anaken lueq, anaken. Ya Allah, baraq basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak kelueq laguq sekeq toleq manyeng gorocek, melencer merancer. Walaq pencer, betereter. Nggih? Anaken sekeq lalo main TikTok dong, tikotek, tikotek. Ape aran main TikTok, ape aran? Latu-latu, enggaan puru, semai latu-latu. Ah, sekeq nu enggaan puru, ana HP, sekeq nu enggaan puru main TV. Wah, sekeq paling beleq ene nun besuruq sembahyang, mupri tu aman betek ngai bani meni. Lah ya. No japu kene teirup bapak-bapak. Iya, pen bebase Nabi, "Ata'lamuna minar rukubi fikum?" Base Nabi, "Mentaon dengan bangkul?" Base Nabi. "Mentaon dengan bangkul nu sahabat?" Base Nabi. Ape basen sahabat? "Alladzi la yuladu lahu." Dengan saq bangkul, dengan ndeq araq anak. "Laisa dzalik," base Nabi. "Ndeq ie teparan dengan bangkul, dengan ndeq bedoe anak," base Nabi. "Saq aran dengan bangkul menurut aku," base Nabi, "anaken saq demen mate inaq aman, ndeq naraq ie tao bacean Petihe. Anak demen mate amaq, ndeq naraq ie tao, ie doean amaq, ie tao bacean Quran, ndeq naraq tao-tao." Ie dengan bangkul niki. Selusin anak laguq ndeq naraq kene. Ape kene bedoe anak? Laguq mun anak jari ustaz, Bapak Ibu. Anak sekeq tao jok masjid, anak sekeq jari ustaz, sekeq jari tuan guru, jaq lueq-lueq entan nganak ibu. Nani demi oleh-oleh miaq, lueq-lueq entan. Amun sakti iniq tao, laguq mun ndeq iniq tao, jari ram noh. Jadi ape bedoe anak? Nauzubillah min zalik. Nggih, Ibu, mudah-mudahan. Ye base Nabi niki, sai-sai bedoe anak, sekeq anaken, tao bace Quran anaken, musoleh anaken niki, maka kanak nu en tame surge, wa syafi', dan akan memberikan syafaat, nggih, li ahli baitihi, ojok keluarge, kulluhum qad wajabat lahumun nar. Yang tao bebeng syafaat ojok 10 keluarge. Ape kenen, Bapak? Anak sekeq tao bace Quran, yang tao bebeng syafaat, pertolongan, yang tao tolong 10 keluarge. Inaq, amaq, semeton amaq, papuq, baloq, mbe keletiq. Tame surge gara-gara anak saq sekeq dengan soleh. Nendeq, iyo ning ke tiang beruni, Bapak. Nendeq anak sekolah-sekolah tinggi anak, kan Bapak aneh, laguq pokok untuk bace Quran. Ni macem bedoen, mben S1, S2, eleq SD, eleq sekolah eleq SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S4, es teler, es mambo, es cendol, es. Ya Allah, kalau we. Kalau we, selagu yence. Es doang, laguq tele. Sisin tele. Aneh kembe anak, kena sembahyang din mele.